Вӑхӑт тӗлне пултӑр эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кашни саккун пӗлтерӗшлӗ кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен ҫӗнӗлӗхсем вӑя кӗчӗҫ. Ҫул ҫӳрекен ҫӗнӗлӗхсене транспорт реформипе сасӑлава малалла тӑснӑ. Аслӑ вӗрентӳ учрежденийӗсене ҫул уҫӑ Раҫҫейри шкул ачисен олимпиадин республикӑри тапхӑрӗ пуҫланать. Ҫӗнӗ ҫулта ҫӗршывра тӗрлӗ улшӑнусем пулӗҫ. Ҫӗнӗ саккунсем, йышӑнусем вӑя кӗрӗҫ. Вӗсенчен нумайӑшӗ кашни ҫыннах пырса тивет. Чи пысӑк пӗлтерӗшлӗ ҫӗнӗлӗхсемпе тӗплӗнрех паллашар-ха. Кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен Раҫҫейре ӗҫ укҫин чи пӗчӗк виҫи 117 тенкӗ чухлӗ ӳснӗ. Унччен вӑл 11 163 тенкӗпе танлашнӑ пулсан, халӗ 11 280 тенке ҫитнӗ. Ӳсӗм пӗтӗмӗшле ӗҫ укҫине витӗм кӳрет. Ҫапла майпа отпускшӑн тата командировкӑна кайнӑшӑн кӑҫал унчченхинчен кӑшт ытларах тӳлӗҫ. Патшалӑх пособийӗсем те ӳсӗҫ. 2019-мӗш ҫулта ӗҫсӗррисене, ҫие юлнӑ хӗрарӑмсене, ача ҫуратакансене тата вӗсене пӑхакансене пӗлтӗрхинчен нумайрах тӳлӗҫ. Ӗҫсӗр юлнисене паракан чи пӗчӗк укҫа виҫи 1500 тенкӗпе, чи пысӑк виҫе 8000 тенкӗпе танлашӗ. Унччен вара 850 тенкӗрен пуҫласа 4900 тенкӗ таран ҫеҫ панӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухма хатӗрленекенсене урӑхларах тӳлеҫҫӗ. Вӗсем 1500-ран пуҫласа 11 280 тенкӗ таран илме пултараҫҫӗ. Пенси тытӑмне те улшӑнусем кӗртӗҫ. Тивӗҫлӗ канӑва тухмалли ӳсӗме хӑпартас ыйтӑва пӗлтӗрех пӑхса тухнӑччӗ. 2018-мӗш ҫулччен хӗрарӑмсем 55-ре, арҫынсем 60-та пенсие тухнӑ пулсан, малашне патшалӑх пулӑшӑвне Раҫҫейре пурӑнакансем каярах тивӗҫӗҫ. Хӗрарӑмсен те, арҫынсен те унчченхинчен 5 ҫул ытларах ӗҫлеме тивӗ. Куҫӑм тапхӑрӗ 2028-мӗш ҫулччен тӑсӑлӗ. Кӑҫал 60 ҫул тултарнӑ арҫынсемпе 55-ри хӗрарӑмсем пенси укҫине ҫур ҫултан, 6 уйӑхран тивӗҫме пултарӗҫ. Сӑмах май, тивӗҫлӗ канӑва тухма хатӗрленекен ҫынсене ӗҫрен хӑтаракансене малашне ҫирӗп явап тыттарӗҫ. Вӗсене 200 000 тенкӗ таран штраф тӳлеттерме пултараҫҫӗ. Ватлӑхпа тивӗҫлӗ канӑва тухнисен пенсийӗ кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен 7% ӳсет. Ҫапла майпа ӗҫлемен ватӑсем вӑтамран 15 400 тенкӗ укҫа илме пуҫлӗҫ. Кӑҫал вӑя кӗнӗ тепӗр саккунпа килӗшӳллӗн ял хуҫалӑхӗнче тӗпленнӗ, унта 30 ҫултан кая мар ӗҫленӗ ватӑсен пенси укҫи 25% ӳсӗ. Тӗллеве пурнӑҫлама федераци бюджетӗнчен 16 миллиард тенкӗ уйӑрӗҫ. Чӑваш Енре ял хуҫалӑхӗнче чылай ҫул ӗҫленӗ 25 000 ытла ҫын пурӑнать. Хушма пулӑшӑва республикӑра пурӑнакансем ҫак уйӑхра илме пуҫлӗҫ. Кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен хушма хакран тытакан налук виҫи те ӳсет. 2004-мӗш ҫултанпа вӑл 18% пулнӑ. Малашне вара 20%-па танлашать. Ҫапла майпа кӑҫалхи пӗрремӗш ҫур ҫулта ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ пулӑшу ӗҫӗсемшӗн хывакан тӳлеве 2% яхӑн ӳстерӗҫ. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен тата 2,4% хӑпартӗҫ. Аса илтеретпӗр, юлашки ҫулсенче тӳлев виҫине ҫулталӑкра пӗрре ҫеҫ улӑштарнӑ пулнӑ. Йышӑнӑва налукпа ҫыхӑннӑ улшӑнӑва пӑхмасӑр тӳлев виҫине хальхи хакран ӳстерес мар тесе кӗртнӗ. Хушма хакран тытакан налук виҫи 20% пулассине шута илсен коммуналлӑ пулӑшу ӗҫӗсен ытти тӗсӗн хакӗсем те улшӑнаҫҫӗ. Электроэнерги хакланать. Сивӗ тата вӗри шыва пӑрӑхпа ҫуртсене ҫитерессипе, таса мар шыва пурӑнмалли вырӑнтан юхтарса тӑрассипе, вӗри шыв парса ӑна ӑшӑтассипе ҫыхӑннӑ ӗҫсен тарифӗсене ресурссемпе тивӗҫтерекен кашни организаци валли уйрӑммӑн палӑртӗҫ. Йӑлари хытӑ каяш ҫаврӑнӑшне йӗркелекен регион операторӗ кӳрекен пулӑшу ӗҫӗсен тарифӗсене те улшӑну кӗтет. Ялта пурӑнакансене малашне сахалрах тӳлемелле тӑвасшӑн. Пахчаҫӑсене те улшӑнусем кӗтеҫҫӗ. Унчченхи кооперативсемпе юлташлӑхсем вырӑнне коммерциллӗ мар сад е пахча пӗрлешӗвӗсем ҫеҫ тӑрса юлаҫҫӗ. Ҫапла майпа садра малашне килӗшӳ тумасӑрах пӗчӗк пӳрт хута яма май пур. Влаҫран ирӗк илсен вара пурӑнмалли ҫурт тума та юрать. Пахчаҫӑсен вара теплицӑсемпе сарайсем ҫеҫ ҫӗклеме ирӗк пур. Халиччен вӗсен лаптӑкӗ ҫинче тунӑ ҫурта Росреестрта шута илнӗ пулсан вӗсен кулянмалла мар. Тепӗр ырӑ хыпар – дачӑра малашне пропискӑра тӑма та юрать. Садра тӑрӑшакансем кун пирки судра ӗнентерсен ку мелпе унчченех усӑ курма пултарнӑ. Ҫынсене пурӑнма юрӑхсӑр ҫуртсенчен ҫӗннисене куҫарас ӗҫе малалла тӑсӗҫ. Чи малтанах 1940-мӗш ҫултан пуҫласа 70-мӗш ҫулччен хута янӑ пӳртсенчен куҫарма шутлаҫҫӗ. Программа 2017-мӗш ҫулта вӗҫленмеллеччӗ. Анчах ыйту ҫивӗччине шута илсе ӑна тата 2 ҫуллӑха тӑснӑ. Чукун ҫулпа ҫӳреме хӑнӑхнисен кӗсйи те ҫӳхелӗ. Билетсем 4% яхӑн хакланнӑ. Инҫе ҫула тухакансем йӳнӗ билетсемпе те усӑ курма пултараҫҫӗ. Анчах та вӗсене каялла тавӑрса параймӗҫ. Налук кодексне улшӑнусем кӗртнӗ май ӗҫпе тивӗҫ. Тивӗҫтерекенсем хӑйсем патӗнче тӑрӑшакан ҫынсене Раҫҫейри кану вырӑнӗсене ярсан налук ҫӑмӑллӑхӗсемпе усӑ курма пултараҫҫӗ. Компани шучӗпе ӗҫлекенсен ашшӗ-амӑшӗн, мӑшӑрӗсен е ачи-пӑчисен канма май пур. Тепӗр улшӑну вӑрман хуҫалӑхӗпе ҫыхӑннӑ. Малашне хӑрӑк туратсемпе ӳкнӗ йывӑҫсене вӑрмантан ирӗккӗнех, килӗшӳ тумасӑрах илсе тухма юрать. Кӑҫалтан уншӑн явап тыттармӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова. Ҫӗнӗ ҫул уявӗ халӑха тӑхӑр кану кунӗ парнелерӗ. Анчах йӗрке хуралҫисем каланӑ тӑрӑх, савӑнӑҫпа пӗрлех вӗсем сахал мар пӑтӑрмах кӳнӗ иккен. Канмалли кунсенче республикӑра пӗтӗмпе 25 пушар тухнӑ, икӗ ҫын вилнӗ. Пӗтӗмӗшле сарӑп 1 миллион та 200 пинпе танлашать. Хӗрлӗ автан тыткӑнче пилӗк ҫынна ҫӑлса хӑварнӑ. Ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑха тимлекенсен кӑтартӑвӗсем те ытлах савӑнтармаҫҫӗ. Кӑрлач пуҫламӑшӗнче шкулсенче йӗркеленӗ уйлӑхсене ҫӳренӗ ачасене ҫул-йӗр ҫинчи йӗрке хуралҫисем тимлӗхсӗр хӑварман. Асӑрханӑр каникул ятпа Раҫҫейпех ирттернӗ хӑрушсӑрлӑх урокӗсен тивлечӗпе ахӑртнех тӗп хулара ачасемпе ҫыхӑннӑ пӑтӑрмах тухманпа пӗрех. Ҫав вӑхӑтрах аслисен тимсӗрлӗхне пула канмалли кунсенче Шупашкар урамӗсенче чылай инкек пулнӑ. Ҫӗнӗ ҫул уявӗсен вӑхӑтӗнче эпир ҫул ҫинчи йӗркене сыхлакансем уйрӑмах тимлӗ пулса ӗҫлетпӗр. Апла пулсан та Шупашкарта пӑтӑрмахсем нумай пулса иртнӗ. Кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗш эрнинче хулара 106 автоавари пулса иртнӗ. Вӗсенче ултӑ ҫын аманнӑ. Ҫул ҫинчи йӗркене сыхлакансем 24 ӳсӗр ҫынна тытса чарнӑ. Вӗсенчен пилӗккӗшӗ пӑтӑрмаха лекнӗ. Канмалли кунсенче ҫулсене тимӗр урхамахсем ытлах кӗмеҫҫӗ пулсан та кӑтартусем синкерлӗ. Эппин, халь ӗҫ тапхӑрӗ пуҫланнӑ чух уйрӑмах тимлӗ пулмалла. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев. Шупашкарти транспорт реформине улшӑнусем кӗртес тӗллевпе иртекен сасӑлав малалла пырать. Аса илтеретпӗр, унччен вӑл раштав уйӑхӗн 25-мӗшӗччен пынӑ пулсан халӗ пӗтӗмлетӳсем кӑрлач уйӑхӗн 15-мӗшӗнче паллӑ пулӗҫ. Транспорт реформине улшӑнусем кӗртес тӗллевпе ирттерекен сасӑлав уҫлӑхӗ интернетри уҫӑ хула порталта вырнаҫнӑ. Пӗтӗмпе 12 ыйту. Хальлӗхе 3500 ҫын хӑй шухӑшне пӗлтернӗ. Вӗсенчен ҫурри специалистсен сӗнӗвӗсемпе кӑмӑллӑ. Анчах та транспорт реформипе килӗшменнисем те ҫук мар. Ҫапла хулан пӗр районӗнчен теприне, пӗр транспортран тепри ҫине куҫса ларсан ҫеҫ ҫитме май пурри канӑҫсӑрлантарать хӑшӗсене. 22-мӗш маршрута вара чылайӑшӗ каялла тавӑрма ыйтать. Сасӑлав кӑрлач уйӑхӗн 15-мӗшӗнче вӗҫленӗ. Ӑна тӑсни ытларах халӑхӑн шухӑшне, сӗнӗвне шута илме май парӗ. Чӑваш Енри ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсем ҫӗрулми курава хатӗрленеҫҫӗ. Ӑна пирӗн республикӑра 10 ҫул ытла йӗркелеҫҫӗ. Ҫӗр ӗҫченӗсем Шупашкарта нарӑс уйӑхӗн вӗҫӗнче тӗл пулӗҫ. Унта республика тулашӗнчи хӑнасем те хутшӑнмалла. Раҫҫей регионӗсен ҫӗрулми куравӗ уҫӑличчен икӗ уйӑхран та катӑлчӗ. Пӗлтӗр куравра хӑй апат-ҫимӗҫне Раҫҫей тата чикӗ леш енчен килнӗ 90 предприяти кӑтартнӑччӗ. Кӑҫал та пуху анлӑ иртмелле. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, унта халех тӑхӑр регионтан 20 ытлан хутшӑнма кӑмӑл тунине палӑртнӑ. Мускав, Ростов, Чулхула, Тула, Кострома облаҫӗсенчен, Краснодар тӑрӑхӗнчен тата кӳршӗллӗ республикӑсенчен килекенсем тӗп хулари Николаев урамӗнчи суту-илӳ центрӗнчи анлӑ канашлӑва хутшӑнаҫҫӗ. Пухӑннисем валли яваплисем ӗҫлӗ программа хатӗрлеҫҫӗ. Ӳсен-тӑрана чир-чӗртен епле сыхламалла, пысӑк тухӑҫ паракан ҫӗрулмисем хӑшӗсем, нумай ҫимӗҫ туса илес тесен ҫӗре мӗнле им-ҫампа пулӑхлатмалла. Ҫак тата ытти нумай ыйтӑва сӳтсе явӗҫ. Унсӑр пуҫне ҫак енпе ӗҫлекенсемпе ӑсчахсем хӑйсен вӑрттӑнлӑхӗсене уҫса ҫӗнӗлӗхсемпе паллаштарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Ырантан Раҫҫейри шкул ачисен олимпиадин республикӑри тапхӑрӗ пуҫланать. Раҫҫей шайӗнчи ҫӗнтерӳҫӗсем пултаруллӑ ҫамрӑксем ҫӗршыври кирек хӑш аслӑ вӗрентӳ заведенине те экзамен тытмасӑрах вӗренме кӗме пултараҫҫӗ. Вӗсене хатӗрлекенсем вара Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн грантне тивӗҫеҫҫӗ. Районсемпе хуласенче мала тухнӑ 2000 ытла ача 23 предметпа хӑйӗн пӗлӗвне тӗрӗслӗ. Чи малтанах кӑрлачӑн 11-мӗшӗнче француз чӗлхине тӗпчекенсем тупӑшӑва тухаҫҫӗ. Ют чӗлхене юратакансене илсен, пӗлтӗрхи пекех Китай чӗлхипе те олимпиада пулӗ. Кӑҫал пӗрремӗш хут испанла калаҫакансен пӗлӗвне тӗпчӗҫ. Нарӑсӑн 25-мӗшӗнче право ыйтӑвӗпе интересленекенсем регион шайӗнчи олимпиадӑна вӗҫлеҫҫӗ. Чи пысӑк йыш – ОБЖ предметне юратакансем 157-ӗн. Хӑйсен хушшинче чи маттуррине палӑртӗҫ. Вырӑс чӗлхине кӑмӑллакансем те нумайӑн. Республикӑри пӗлӳ ҫурчӗсенче 7-мӗш ҫул ҫӗнӗ предмет вӗрентеҫҫӗ. Этемлӗх хутшӑнӑвӗн никӗсӗ ыттисемпе танлаштарсан унӑн хӑйне евӗрлӗхӗ те пур. Ача ашшӗ-амӑшӗ ку предметӑн пӗр-пӗр тӗсне хӑй суйласа илет. Вӗсен ирӗкӗпе шкулта хальхи этикӑна вӗренме е анлӑ сарӑлнӑ темӑсемпе паллашма пулать. Хӗрлӗ Чутайри пӗтӗмӗшле вӑтам пӗлӳ паракан шкулта ку ӗҫе епле йӗркеленипе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Этика тата тӗн культурин никӗсне ачасен тавракурӑмне пуянлатас тесе вӗрентеҫҫӗ. Ачасем уроксенче пирӗн ҫӗршывра тӗрлӗ тӗн пуррине, вӗсем Раҫҫей культурине мӗнле витӗм кӳнине пӗлеҫҫӗ. Ку предмета пур вӗрентекен те ирттереймест. Ӑна ятарлӑ пӗлӳ илнӗ педагог ҫеҫ йӗркелесе пыраять. Курсы шкулта пулса иртсе кайрӗ. Основы православной культуры и светской этики урокне халӗ малашне хам та ертсе пыма пултаратӑп. Унччен ертсе пыма пултараймастӑмччӗ, мӗншӗн тесен курсы ҫӳремен. Кӑҫал ҫӳресе сертификат илсе ҫавӑнпа та ҫав урока хамах ертсе пыма пултаратӑп. Православи, ислам, буддизм, иудей тата тӗнчери тӗнсен пӗтӗмӗшле пӗлӗвӗ е этемлӗх этики. Хӗрлӗ Чутайсен те ҫак модульсенчен пӗрне суйлама тивнӗ. Шкул ачисен ашшӗ-амӑшӗ сӗннипе халӗ пӗчӗккисене православи тӗнӗн культурипе паллаштараҫҫӗ. Ҫав уроксенче пӗр тӗрлӗ ыйтусем пӑхса тухатпӑр. Урока хамӑр патри отец Максима та чӗнме пултаратпӑр. Уроксене хамӑр чиркӗве кайса ирттерме те пултаратпӑр. 4-мӗш класра вӗренекенсем ҫак урока эрнере пӗрре пухӑнаҫҫӗ. Максим аттене те шкула час-часах чӗнеҫҫӗ. Калаҫу кӗҫӗн ҫулхи ачасемшӗн те интереслӗ ирттӗр тесе тӑрӑшать вӑл. Мӗншӗн виҫ пӳрнене тытса хӗрес хывнине каласа кӑтартнине ачасем шыв сыпнӑн итлесе лараҫҫӗ. Пӗчӗккисене поп сӑмах мӗне ӑнлантарнине пӗлме те интереслӗ. Три буквы поп обозначает пастырь, общество, общество. Основной часть у вас, не основной часть, а все, наверное, стопроцентно вы крещеные, так ведь? Значит, православных. Пастырь общества православных. Сӑмах май, Максим аттен мӑшӑрӗ Татьяна Зарубина та ку шкулта вӗрентет. Вӑл пӗчӗккисене кӗвӗ тӗнчине юратма хӑнӑхтарать. Йышлӑ ҫемьери виҫӗ ача та ҫак шкула ҫӳрет. Ҫирӗп пӗлӳ илнипе пӗрлех тавракурӑмне аталантарать, чун хавалне вӑйлатать. Мама, будь всегда со мною рядом. Мама, мне ведь большего не надо. Мама. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков. Машинӑпа пӑр тӑрӑх ҫак канмалли кунсенче Шупашкар районӗнчи Чӑрӑшкассинче йӑлана кӗнӗ Раштав авточупӑвӗ иртет. Пӑр ҫинчи авточупу самай хӑйне евӗрлӗ кӑсӑклӑ та кӑткӑс та. Кунти пӑрӑнчӑксенче автомашина аяккалла ывӑтӑнма та, тепӗр транспорт ҫумне пырса ҫапӑнма та, ҫаврӑнса ӳкме те пултарать. Ҫавӑнпа та асӑрханулӑх пӗрремӗш вырӑнта пулмалла. Шӑматкун пӑр ҫине спортсменсем тухаҫҫӗ пулсан, вырсарникун вара Шупашкар районӗнчи Чӑрӑшкассинче кирек кам та хӑй вӑйне виҫме, пултарулӑхне тӗрӗслеме пултарӗ. Тупӑшу 11 сехет те 30 минутра пуҫланать. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Тепре тӗл пуличчен.